Põltsam ühisgümnaasiumi esimese A klassijuhataja Külli Kalvist kasutab erinevaid internetikeskkondi laste harimiseks. Tunni eesmärk oli julgustada kõiki õpetajaid juba esimeses klassis kasutama arvuti ja interneti lõputuid võimalusi. Et lapsed tulevad esimese klassi tänapäeval juba neil on eelteadmised arvutialased ja sellised interaktiivsed mängud võimaldavad neid teadmisi hästi rakendada ja edasi arendada. Ja tegelikult laps omandab teadmisi läbi mängu ja interaktiivsete harjutusi palju kergem ja kiiremalt kui lihtsalt tavalise õppetöö käigus. Uude puhkevad pulgad ja lumi sura. Taani, mis? Lastele meeldib sellega tegeleda, nii et ma loodan, et kõik õpetajad juba esimest klassist alates ei pelga siis kasutada arvuti võimalusi oma tundides. Nii kaua hoiasin, kuni ta loeb ära ilusti peab paismekraanilt. Näe, juba tuli. Loe viimane lause ette. Lehed kolletuvad sakeli sajab vihma. Lehed kolletuvad. Mida tähendab lehed kolletuvad? Lähevad värviliseks kollaseks. Nii sakeli sajab vihma ja lehed kolletuvad. Mis taskuse sa tahad selle panna? Pane ise taskusse, kogu taskusse see sinu arust käib. Lehed kolletuvad. Minu eesmärgiks ongi tunnis hästi palju interaktiivseid meetodeid kasutada. Lisaks tavapärastele töövahenditele, millega me nagu nii peame tegelema õpikud ja töövihikud, siis püüan ikka igasse tundi leida mingisuguse mängu või harjutuse, läbi mille siis lapsed saavad samamoodi. Kas võistelda oma teadmisi proovil panna või siis neid juurde omandada. Mõlemal ühel pildi ja siis sõna ja siis ta kaob ka ära, aga võib ka peale lõmistada. Tubli. Ma ei ole ise spetsiaalselt ühtegi koolitust läbinud, aga tegelikult on need keskkonnad suhteliselt ühelaadsed ja kui natukene on õpetal tahtmist ja aega ja õige veidike ka ingliskeele eelteadmisi, siis tegelikult võib-olla esimeses keskkonnas on natukene raskem ennast läbi pusida, aga kõik need teised põhinevad juba siis samalaadsetel. Et ei ole ühtegi koolitust läbinud, kõik lihtsalt nokitsen ise. Ja mis on nüüd ülesanne? Siin on kuud, nad on tõsisegi segamini järjekorras. Tuleb siis lohistada, kui sa arvad, et märts on näiteks sügiskuu, siis lohistad selle märtsi. Vaatame, kas saame pärastame kontrollile ka, kas kõik lähevad õieti. Nüüd mõtle hästi. Iga pildi juurde lohistad ainult kolm kuud. Nüüd sa oled. Ja siis sa saad parandada, Sander. Tubli. Nii, Sander tahab parandada. Nüüd saab ära mida jätkata, pärast me kontrollime, kas me tegime. Ja muusest, need, kes on õpetavoolis, need peale kiitus sellepärast, et see on teie ülesanne arvuti vastu ja siin mängib see meeskonna töö. Nii et kui sa näed vigu, siis tulebki tead anda. Vaatame, kas pärast tuleb õieti välja. See teeb õpetaja päeva ka rõõmsamaks, kui lapsed on tõesti tahavad seda tööd teha ja on õhinal asja kallal. Siis on õpetaja sellest ka hea meel. Siis see väike ajakulu, mis läheb selle ülesande koostamiseks, on õige asja ette läinud. Püüan teha sellised ülesandeid, kus võimalikult palju tupilised saaks siis kas käia seal tafli juures või arvuti taga või siis võistkondlikud ülesanded, kus siis ikkagi ka terve klass nagu saaks kaasa mängida. Püüan teha sellised ülesandeid, kus võimalikult palju tal oleks rakendust oma tunnis. Lastele kindlasti meeldib. Et see on ka näha sellest nende energiale tasemest, kuidas nad rõõmustavad, kui nad näiteks vahel arvutit võidavad või kui küsida nende käest, et kas nüüd teeme mõne mängu, siis on ju vastus alati jah. Ja vaatame, kui palju siis meid. Julgustame kõiki õpetajaid kasutama innovatiivsed õpetamismeetodeid. Uudsed õppevist on lastele meeldivad ning tulemusi toovad. Põltsam ühisgümnaasiumi esimene A-klass on selle hea näide.